Юпа уйӑхӗнче Шупашкарти шкулсемпе хушма пӗлӳ паракан учрежденисенче вӗренекенсем пӗрлӗхлӗ карттӑпа усӑ курма пуҫлаҫҫӗ. Унпа ачасем обществӑлла транспортпа ҫӳренӗшӗн, кружоксемпе секцисенче пӗлӳ илнӗшӗн тата шкулта апатланнӑшӑн тӳлеме пултараҫҫӗ. Ҫӗнӗлӗх вӑя кӗриччен шкул столовӑйӗсенче тӑрӑшакансене хатӗрпе мӗнле ӗҫлемеллине ӑнлантараҫҫӗ. Картофель запеченный питӗ юратаҫҫӗ ачасем. Компот ҫапатпӑр. Ҫапла экран ҫине пӗрре пуснипех апат-ҫимӗҫ суйлама, уншӑн ҫийӗнчех тӳлеме пулать. Хӗллеренпе 59-мӗш шкулта киберкасса ӗҫлет. Ку пӗлӳ ҫуртне хула проектне пурнӑҫлакан пилотлӑ лапам тесе йышӑннӑ. Столовӑйӗнче тӑрӑшакансем шкул ачисемпе пӗрле хатӗрпе ӗҫлеме хӑнӑхса пынӑ. Укҫапа ӗҫлесе тӑмастпӑр, ачасем хӑйсемех килеҫ, выбирать тӑваҫ, набирать тӑваҫ, ҫапаҫ, мӗн тӑваҫ, мӗн ҫиес килет ҫавна ҫеҫчӗ. Питӗ килӗшет атьсене. Халӑх йышлӑ апатланакан ытти вырӑнсенче йӑлана кӗнӗ киберкассӑсемпе пост терминалӗсем мӗнпур шкул столовӑйӗсенче ӗҫлеме пуҫламалла. Унсӑр пуҫне ашшӗ-амӑшӗн сӗнӗвӗпе апат-ҫимӗҫ сӑнӳкерчӗкӗсене вырнаҫтарма палӑртнӑ. Енчен те карта ҫинче укҫа пӗтнӗ пулсан, кивҫенле те апатланма пулать. Столовӑй ертӳҫисем кашни кун электронлӑ меню хатӗрлеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех кӗсье телефонӗ валли шкул карттин хушӑмӗ те пур. Вӑл пулӑшнипе аслисем килтен тухмасӑрах ача чӑнах та апатланнине, мӗн тата миҫе тенкӗлӗх ҫинине пӗлме пултараҫҫӗ. Шкул столовӑйӗсен ӗҫе ҫӗнӗлле йӗркелеме тивет. Ку енӗпе халӗ ӑнлантару пырать. Шкулта пока комик-терминалсем ҫук-ха. Сентябрьтен вот пуҫлансассӑн, наверное, уроксем постепенно ларса пыраҫҫӗ. Халь ӑнланса ҫитеймерӗмӗр. Шкул урокӗсем пуҫлансассӑн кашни шкула пырсах ӑнлантаратпӑр терӗҫ. Ача карттӑна ҫухатсан та выҫӑ юлмасть. Электронлӑ журнал мелӗпе вӗрентекенсем кунсерен миҫе ҫын валли апат-ҫимӗҫ хатӗрлемеллине пӗлтерсе тӑраҫҫӗ. Республика тӗп хулинче шкул ачисен пӗрлӗхлӗ картти тепӗр икӗ уйӑхран вӑя кӗмелле. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Вероника Павлова, Виктор Степанов.